haina hai khajana mara kisung sono lamsago tini norokna phunuknai je ani boya eman sok paikha unboxing video norokna phunuknai je aro tam man hike abo bai khaika hangke babo hai khorang phai abo norokna phunuglak ang next video phunuknai hingke tini suno dongno unboxing video phunuknai jotoi asoso 59 taka nangkha ang Flipkart tei purchase khlaina hamani ani sak bai thani rang bano paimani abo kuno ano sponsor khaiye ba ano boi giveaway ba YouTube ni rang ne ang kuno paya just ang ani video no tebo na thok kaham ke tlanga bagai hingke hindi video no start pai finally ang order mani ko hingke ba smartphone ni bagai do sakani hingke camera DSLR ni bagai hingke ning jefur camera
dong o spring no jahate abo khosroi thana tui khe abo no nangma danai hingke ang bono khosoroi tamo danai